Joto chini media friends rokno belai kheno dibor jorani hambai. Tini chwng bishes khe ang education EM, Kokborok tei others chini indigenous language ni department ni ani office nogo kaisa kokthum panda ma khlai laikha. Ani logi tongo chini Kokborok department ni PO, chini borom gwnang Brijesh Debbarma. Kok wngkha mo je phainai 19 January 2024, 46 Kokborok Recognition Day chwng palainani thangwi tongo. Taklai chwng Eco Park Khumulwngni bisingono chini program no chwng chengnai. Chwng puilao no chini 7:30 wngya khe ba 7:30 ni somoyo rally khlaiwi chini oroni gana gini ni joto school ni students rok, teachers rok, tai chini ADC haphangni chini staff rok no twiwi kaisa kotor kaisa himbotok rally khlaiwi chwng 9ta ni bisingo no chini Khumulwngni Eco Park go chwng thang sogwinai. Da abono twino chwng sudu student ba teachers ba staff rok simi ya, Kokborok department simi ya, chwng naio joto lukurok chini mo Khumulwng amchaini joto lukurokno bo, kha gwnang lukurokno bo, kha kaham lukurokno bo oro pandao phai manjakna bagwi chwng, bishes khe ang ADC ni EM Kokborok hisabe ang bongno koyo. Chini a pandano mosonwi rinai ba inaugurator wngnai chini borom gwnang CM Purno Chandra Jamatia. Aboni loge loge chwng taklai chief guest nogra okra hisabe chwng borom gwnang LOP, Leader of Opposition, chini Animesh Debbarma no chwng koikha, taklai jesa khe phano chini pandao phai manjakna bagwi. Omo hai khlai guest of honour, Naorai Motom wngwi manjaknani bagwi chini borom gwnang Komol Koloi, Honorable EM, Health, Tribal Welfare, tai kwbangma bini department. Oboni loge loge chini Boboranjan Reang, Honorable Executive Member, LRS, Agri, Horti and Forest, LRS. Aboni loge loge chini borom gwnangjwk Dolly Reang, Honorable chini Executive Member, Social Education, bono bo chwng koikha manjakna bagwi. Omo hai kheno chini Rajesh Tripura, Honorable EM, Fishery and ARDD, TTADC, adino phai manjakna koikha. Omo hai khlaino chini EM Suhel Debbarma, Honorable Sports, EM Sports, Youth and ICA, bono bo manjakna koikha. Omo hai kheno chini EM borom gwnang Ananta Debbarma, bono bo manjakna bagwi koikha. Honorable EM PWD tai RD ni chini Runel Debbarma, bono bo chwng ringkha. Special guest, alaida narwai wngwi chini MDC Honorable Ganesh Debbarma, Honorable CK Jamatia, IAS Chief Executive Officer, omo hai khlaino chini DM Jamatia, Chief Legal Advisor, bono bo chwng ringkha. Hingkhe abono norokno tini chwng ma sao nokni bisingtwi je Kokborok je language no, Kokborok omo oneke buisao ditiyo rajyo bhasha, mane ek number hingkhe Bangali, Bangla bhasha, kintu na, obo kuno ditiyo, titiyo hinwi kwrwi, language is language no. Boni bagwi chwng taklai ekdom khub naithothok ni bisingtwino chwng kaham khaiwi chwng mo salno, Kokborok palaimani salno chwng kaham khaiwi chwng palainai. Chwng jotono Kokborok palaimani ortho omoya je 1979 salni 19 tarik January ono Kokborok chwng salaio, abo kok ya. Siri sitini simi chini amani kok, chini mani kok. Chwng salai phaimani ekmatro sorkari swikriti maya tongmani onek choba khlai laikha. Jotoni se choba kotor khai kukha, norok saimana 1967 salni simi mani kok bai ma phwrwngnai, Roman script bai ma phwrwngnai hinwi aswk bisi kolokma chirikhok phaimani yagulo. Ses porjonto 1979 salo kwbangma choba, keboni thwi koso, kebo thwi rikha, kebo thwijabaikha, aboni binimoyeno chwng rajyo sorkarno chwng baidhyota khlai rikha je Kokborokno oroni Tripurani bhasha hisebe swikriti rinani bagwi. Abono twino chwng tongthotok chathotok rwchapmung mwsumungni bisingtwi chwng adino palalainai. Tabuk ani department ni je PO, chini borok gwnang Brijesh Debbarma, bo abono twi teisa sanai. Ang belai khe hambai chini honorable chini EM sir no. Belai khe naithok khe brief rikha, chini taklai je 46 Kokborok Recognition Day, chwng bono bahai khe palainai, bono bo kaham khe sai khna rikha. Hai phano ang je kisa oro tei kisa manjuano. Chini sir hwnkhe to bo concern department ni honorable EM hisabe bo pandani achuk phangnai. Hinkhe pandano chengsanai hinkhe to sir sansa khe chini honorable CEM, sir Purno Chandra Jamatia, tai narwai okra wngwi phai manjak phaino chini opposition Tripura Legislative Assembly ni borok gwnang Animesh Debbarma, tai chini joto EM rok hwnkhe guest of honor sir sansa kha. Hwnkhe special guest hwnkhe chini oroni local MDC hisabe chini borom gwnang Ganesh Debbarma bo manjak phainai, tai chini Chief Executive Officer chini Sir CK Jamatia bo tongnai, tai chini Chief Legal Advisor borok hwnkhe special guest wngnai. Hwnkhe chini department ni secretary hisabe bo Deputy CEO chini Sir Bodulina Rangkhol bo hwnkhe welcome speech narwknai. Hwnkhe taklai sir sansa kha, belai khe naithotok khai chwng o Kokborok Day no chwng palainani naio. Hwnkhe aboni bagwi chwng taklai o Kokborok Day, sudu chwng Kokborok Day simi palaiya, chini oro chwng khoroknwi borokno award rinai, Radha Mohan Thakur Award tei kaisa khe Olindra Lal Tripura Award. Hwnkhe borokni bumung to chwng tak saklai sok thokya kho, abo kisa confidential matter, jora phaikhe siwano. Borokno bo chwng chini ADC ni torof theke rang 10,000, ritrak, memento, ahai khe borokno bo rw. Tangwi ri hwnmale, borokno hwnkhe bongni je chini Kokborok ni literature side ba hukumu mukumu borokni samung humung no naiwi abo select khlaijago. Hwnkhe taklai sabo mano tabo thaimiya kho. Phiya chwng abo chini next generation no teibo encourage rinani bagwi chwng ADC hapang abo Kokborok Day brum brum no obo hai khe award rwo. Hwnkhe taklai teibo tongthokmani kok hwnkhe chwng tak state government bai compare khaikha hwnkhe borok ni sai chwng kuchuk saka o tongo hinwi mano. Tangwi hwnmale chini boi bo publish kwbang, chini tak jora 170 lai tongkha. Phiya o dino bo chwng haino hai 15 ta boi chwng release khlainai. Ebong 15 ta boi jotono Roman script bai swijak Kokborok, abo release khlainai. Hwnkhe aboni bumung rok oro tongo, borok bai bo joto bai sahorjak kha. Bongni bisingo chini bukhuk Sobitani tongo kangnwi, hwnkhe chini takhuk Ositni bo kaham swio, bini kangtham tongo, hwnkhe Somirni tongo kangsa, Sibabrata Tripura, bo Olindra Lal Tripurani no bwsla. Bo bo khub kaham swio, bini bo tongo kangsa, hwnkhe Biswajit Debbarma hwnwi bini kangnwi tongo, tei kisa Omita Debbarma hwnwi bini bo kangsa, Doctor Pritilata Debbarma bo bo college university rok phwrwng tongo, bini bo tongo, bini kangnwi. Lipika Debbarmani kangsa, Biplab Debbarmani kangsa, Dipro Kishore Debbarmani kangsa, ahai khlaiwi chini kangchiba bijap taklai chwng o Kokborok Day o chwng release khlainai. Abono karwibo chwng chwrairokno encourage khlainani bagwi chini drawing competition tongo, sir. Hwnkhe chini Kokborok poem no chwng aro khwnai, wngkha borokno porinai. Abono competition, koktang. Hai ta, hwnkhe ahai khe chwrairokno chwng teibo chini Kokborok porinani bagwi encourage khlai tongo Kokborok Day ni bisingtwi. Hinkhe tei kaisa hinkhe chini folk music college ni swrwngnai swrwngnaijwk borok bo adino bongni je traditional je uniform chumui borok bo kaham khe gonai perform khlainai. Hinkhe abo hai khe chwng pura wngkha najak. Hinkhe tei kaisa khe chini o program o chini Kokborok Language Development Committee hinwi chongjak tongo. Aroni joto member rokno bo chwng khobor rikha, borok bo phainani kok rwkha, borok bo phaibaiyano. Hinkhe khoroknwi awardee borok to tongnaino. Hinkhe o writer rok bo tongnai. Hinkhe sachwng sir to san saka chini o Khumulwng gana gini ni student rok borok tongnai. Hinkhe teacher Khumulwng IS ni bisingo kwlaijak 100 jon teacher no chwng khobor rikha. Hinkhe borok bo tongnai. Ahai khe chini program motamuti kaham nungano. Khumulwng Folk Music College ni borok to rwchapnaino. Ahai khlaiwi chini program kha khlaio kaham nungano. Hinkhe boni bagwi norokno bo chwngno chubai tongmani bagwi joto media rokno ang as a department ni PO hisabe ba sir ni wngwi bo ang norokno paiphlaiya hambai. Hinkhe abswkno ani je brief khaimani.